Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ amhākaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā. Icchitaṃ patthitaṃ amhākaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā me bhavatvan sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Aggato ve pasannānaṃ aggaṃ dhammaṃ abhiññānataṃ, agge buddhe pasannānaṃ dakkhiṇeyye anuttare, agge dhamme pasannānaṃ virāgūpasame sukhe, agge saṅghe pasannānaṃ puññakkhette anuttare, aggasmiṃ dadataṃ aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati, aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca yaso kitti sukhaṃ balaṃ. Aggassa dātā medhāvī aggadhammasamāhito, manussabhūto manusso vā aggappatto pamodatīti. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, amhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Paribhuttā bhogā patā bhajjā vidinā āpadā sume udāgā dakkhiṇā dinnā adhopañcabalikataṃ upaṭṭhitā mahābrahmapaññavanto saññatā mahābrahmapaññā cārino yathatthaṃ bhogamiccāya paṇḍito gāramaṃvasaṃso me attho anuppatto kataṃ piyaṃ etaṃ anussaraṃ. Majjo ariyadhammeṭṭhito naro idheva naṃ pasaṃsanti pecca sabbe pamodatīti. Yasmiṃ padese kappeti vāsaṃ paṇḍitajātiyo mahābrahmapaññavantettha bhojetvā saññate mahābrahma jitā pūjitā pūjayanti mānitā mānayanti naṃ tato naṃ anukampanti mātā puttava orasaṃ mahābrahmapaññātānukampito poso sadā bhadrāni passati. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññaṃ satupadakaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmentu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāhaṃ katabhattikāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ paccopakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho sātanukānubhāvā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissinā manujehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Na miyanti ye pamattā yathā mattāti. ช่วยกันแผ่เมตตาผู้ไว้ชีวิตนะครับ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā